Barô geukheun teumakot, beulagée ureuëng sakét nyang ék pantang. Droen na teumakot keu sakét droen, barô geukheun teumakot ék geupantang, nyan teumakot. Tapi meunyoe han ék pantang nyan tanah na teumakot. Soe ureuëng teumakot keu Allah, ék geuhindari diri dari dosa dan keusalahan. Meunyoe gohlom sanggob geuhindari keusalahan, gohlom geukheun teumakot. Mantong beuhe. Ha, nyan payah seutée lom rasa takot, na masalah. Payah usaha mita rasa takot nyan. Wa amma fi sifat, dan adapun pada sifat, fa bi ayyakma'a syahwat. Ha, bak sifeuet tanyoe teuh na tanda rasa takot. Deuh bak sifeuet tanyoe. Teuh sifeuet tanyoe deungon bahwa meulawan ia akan selera. Ha. Ék peumaté selera. Nyan teumakot. Selera nafsu maksud. Baik pada yang haram atau pada yang berlebihan. Gadôh selera. Karena brat that teumakot. Wa yakdurul lazat, wa yukaddirul lazat, dan mengotori akan kelazatan. Kurang terasa nikmat yang lazat. Ha, karena rasa takut menghilangkan nikmat. Makanan nyang mangat, han mangat bak babah teuh. Pakon? Karena teumoh teumakot. Tapi nyoe mantong lagée biasa, nyang gohlom. Gohlom geukheun takot. Hana beurubah keuadaan kondisi. Fatasirul ma'asil mahbubah indahu makruha. Maka jadilah maksiat yang disukai di sisinya itu yang dibencikan. Karena brat that teumakot, maksiat nyang tagalak beurubah jadi tabeunci. Muak. Pakon muak? Brat teumakot. Tapi meunyoe gohlom gadôh rasa galak, rasa tertarik, nyan tanda gohlom brat teumakot. Gohlom na teumakot nyang memadai. Kama yasirul aslu makruhan inda ma yashtahi idza arafa anna fihi saman. Sebagaimana barang yang jadilah madu itu dibencikan di sisi orang yang selera akannya madu, apabila tahu bahwa sungguh padanya madu itu racun. Ha, leuzat madu maméh geuh. Selera that gobnyan keu madu nyan. Tapi na saát gobnyan geubeunci. Pakon? Saát geuteupeue lam madu nyan ka iboh racôn. Ipaksa geuyue jieb nyan, ureuëng-ureuëng yue jieb nyan geutrok. Hai madu, kon madu, deuh racôn bak mata geuh. Ha. Karena deuh jih teumakot. Gadôh selera. Yang namanya dosa itu nikmat. Tapi watée deuh siksaan nyang leupah brat, hilang rasa selera nyan. Dudoe muak. Pajan muak geuh? Karena brat that teumakot keu resiko jih. Ha, gée lam ié susu iboh racôn. Geuteupeue inan na racôn, geuyakin na racôn. Ha, nyan pasti han jieb dan han hawa. Tapi bagi ureuëng nyang hana teupeue racôn, teutap hawa. Meunanlah dosa. Dosa itu nikmat pada selera nafsu, tetapi ada racun yang akan mematikan. Meunyoe tateupeue nyan berbahaya, berubah sifat nyoe dari selera kepada muak. Timoh rasa teumakot. Fatahtariqu syahwat bil khauf, maka terbakarlah selera dengan teumakot. Ha, gimana? Teumakot nyan membakar selera. Tak ada selera tu. Teungoh yo tu. Hawa-hawa gadôh meunyoe kayém. Sapu hawa teulé. Nyan tanda ka beutôi-beutôi teumakot. Wa tata'addabul jawarih, dan beradablah seluruh anggota tubuh. Anggota tuboh tanyoe adab, teunang, han beurangkaho, karena teumakot. Wa yahsulu fil qalbi zabul wal khusyu'. Ha, dan hasillah pada hati rasa hina dan khusyuk. Ha. Zillah, hina, wal istiqanah, teunang. Ha, watée ka ureuëng brat teumakot, nyan até-até beurubah. Ka khusyuk, ka teunang. Ha. Hana lé sombong, hana lé teukabu, hana lé dengki. Pakon? Terbakar sifat buruk nyan. Karena brat teumakot. Akai-akai göt, watée kayée. Tapi meunyoe hana yö, akai-akai brok. Nyo kan? Tanyoe teuka brat yö, mong-mong ada. Ka pucak teupumong lom. Yö tapubong-pubong ros tu, bupruk beurubah kayée. Lheueh nyan, wa yufariquhul kibru, dan berpisah akannya oleh takabur, wal hiqdu, dan benci, wal hasadu, dan dendam. Hana dendam, hilang dendam, hilang benci. Yang ada cuma rasa takut. Hana teumé dengki keu gob. Teungoh teumakot tu. Ya kan? Tapi meunyoe teungoh hana teumakot, siri hanjeuet. Bék daan le keu gob. Kan? Siri hanjeuet. Tapi meunyoe teungoh ya tu, cok keudeh ka. Beurangkaban hanjeuet. Sabab ya, nyoe payah tuboh. Ya, padib tuboh, 100 juta, nyang na péng meuploh. Hanjeuet keu. Mangkuk pabéh, kumita deh. Na geupike lôn ka habéh harta keu gasien, keu gasien hana teuingat lé di teumakot. Nyang penting beuaman lé. Tapi deungon teumakot geuakai teuh. Bal yasiru mustau'ibal hammi bi khaufihi, malah jadi ia fokus, lengkap seluruh himmah dengan teumakotnya. Nyang na cuma hanya rasa takut, peunoh ngon rasa takut, rasa laén gadôh mandum. Nyan di saat teumakot. Wan nazru fi khatri akibatihi, dan wan nazri fi khatri akibatihi, dan menilik pada bahaya akibatnya. Nyang na deuh cuma resiko keu, resiko keu nyan nyang na deuh lam pikeran, laén tuwoe mandum. Ha, hana teuingat lé. Ka brat teumakot. Meunyoe ureuëng na iéleumé, teuingat keu Allah aju. Nyoe ka maté, kuhan lé ka maté. Nyoe siwoe bak Allah aju. Nyan teuseumayang khusyuk watée nyan. Nyoe beutai teubiet inah teuh lé khusyuk dari deh. Pakon lé uroe nyan leupah khusyuk, kunyoe hanjeuet kulé. Uroe nyan ka ditenggelamkan lé rasa takot. Laloe pikeran keunoe, pikeran keudeh, leuen mandum. Buet teumakot. Ureuëng keu burông pih ya geuh, keu teuntra pih ya geuh. Nyan soe brat ya geuh? Meunyoe brat ya keu teuntra, gadôh teumakot keu burông. Brat ya keu burông, ya ada ka kacok-kacok keu dia, ya ada keu burông ya. Teuka tu brat teumakot, teuh nyang brat tenggelam ya ubeut jih. Hana alasan yue. Lagée ureuëng ya keu hantu keunan. Ureuëng inong ya kuk ya keu hantu, paké ngon lakoe teungoh malam. Kujak, kujak ju bagi jak ka lam teupot, geusalok ju. Keunan damé ju dia ku dijak hantu. Ada jadeh lé jak. Ya keu hantu, damé-damé jeuet. Ha. Ya keu beuna-beuna. Bak teumakot nyan macam keujadian tu. Wala yakunu lahu syughlun ilal muraqabah wal muhasabah wal mujahadah. Ha, watée tanyoe brat that teumakot, Nah, meunyoe teumakot keu Allah, teumakot keu neuraka, atau teumakot keu akhirat, nyan watée nyan tanyoe nyoe ka beutôi-beutôi teumakot, hana keusibukan laén keucuali muraqabah. Mengintai diri selalu supaya até tanyoe bék meudosa, bék rôh tapeubuet nyang salah, selalu tajaga diri. Ha, oleh nyan mujahadah, muhasabah, selalu tahitong peue ka seb amal, dosa ka pat ka amphon. Pakon teumakot that. Ha, oleh nyan mujahadah, theun brat, selalu tasempurnakan diri, tatingkatkan kesempurnaan tanyoe. Hana tapiôh, asai jeuet tapeusempurna, tapeuleubeh sempurna lom. Seulama mungkin leubeh sempurna, tausaha. Ha. Nyan watée ka brat teumakot. Wadhannah bil anfas, dan kikir dengan nafas. Mana kikir dengan nafas? Nafas nyang tateubiet nyan han tabeuh. Kiban makna han tabeuh? Setiap nafas selalu taisi dengan kebaikan. Hana nafas nyang tanyoe peuteubiet kosong dari zikir, kosong dari buet-buet kebaikan. Han tabeuh-beuh watée. Pakon? Brat teumakot. Nah. Kon beuh watée sijeuem. Sekali nafas mantong han tabeuh. Geuitong meunyoe tabeuh. Wal lahzat, dan detik. Wa muakhazatun nafsu bil khatarat, dan menyiksa nafsu dengan segala bahaya. Wal khatawat, dan segala langkah. Wal kalimat, dan segala kalimat. Ya. Geuseksa nafsu geuh karena goresan-goresan nyang hana beutôi. Timoh goresan keinginan mantong nyang hana beutôi, nyang geuseksa yôh. Ha. Deuh hawa keu makanan nyang hana peureulée, deuh mantong teugoreh lam até geuh hawa keu makanan nyang hana peureulée. Nyan geupeudeuk. Ha, jih barokon cok uroe geupajoh, buang geupajoh. Hawa geulawan. Geuseksa jih. Sampai tunduk, bék hawa-hawa lé. Salah lagée Ibrahim bin Adham. Geujak bak khanduri, jak bak khanduri keunan jamuan. Nyoe tabeuet likot jih. Dudoe ka roh geudeungoe ureuëng mupat geuneureng geuh. Oh, maka dosa droe. Nyoe ka salah. Pakon nyoe meunoe geuh? Nyoe na salah nyoe. Nyoe berarti lôn jak bunoe nyoe, nyoe karena peurintah nafsu, maka ka rhot lam salah nyoe. Ka meurumpok dosa. Taneuk jak meujamé, ka roh sajan ureuëng upat gob. Dudoe. Ha, teupeu nyoe nyang yue jak bunoe nafsu. Geuseksa ju han bi bu meuuroe-uroe. Bu ada geupajoh ju meuuroe-uroe. Hawa nafsu keu bu, bu deuk geupeuteun. Hana geubi bu. Mana jih han geupajoh bu, geuseksa nafsu. Ha, lheueh nyan wal khatawat, langkah-langkah geuh nyan. Nyoe nafsu yue jak u keudè, nyan geujak u meuseujid. Ho-ho yue langkah lé nafsu geulawan. Pokok jih han geuikuti jih. Karena geuteupeue innan nafsa la ammaratan bisu. Nafsu nyoe dipeurintah tanyoe deungon keujahatan. Asai tapeuturot jih, cit lam brok saja dudoe. Keudeh teugiring bak peuturot-peuturot. Ha, maka lawan. Wal kalimat, meunan cit tutur kata. Trok bak kalimat geujaga. Wa yakunu haluhu halu man waqa'a fi makhalibi sab'in darrin la yadri annahu yughfalu anhu fayaflitu au yuhjamu alaihi fayahliku. Dan adalah kondisinya orang yang takut, itu kondisi orang yang jatuh di dalam sarang binatang buas yang berbahaya, yang tidak tahu bahwa sungguhnya itu dilalaikan daripadanya, maka lepas ia, selamat ia, atau diserang di atasnya, maka binasa ia. Persis lagée ureuëng rhot lam sarang singa ju. Teupah teumakot. Peue ikalon lé singa, peue imaju teulông, peue ijak ho laén, meunyoe item jak ho laén ka seulamat, meunyoe iseurang paki. Ha, selalu timoh rasa takut, dalam rasa takut dia saja. Fayakunu zahiruhu wa batinuhu masyghulan bima huwa khaifun minhu la muttasi'un fihi li ghairihi. Maka adalah zahirnya dan batinnya itu sibuk dengan apa yang dia itu takut daripadanya, tidak ada kelapangan padanya bagi lainnya. Seluruh watée geuhnyan hanya sibuk lahé baten deungon peue nyang geutakuti nyan. Nyan saja lam ulée, nyan saja geuseumiké. Sehingga harôh teumé seumiké peue laén karena rasa takut. Peue-peue nyang ipeutaba lé donya hawa geuh. Ha, ipeutaba nyoe pai ka eu sijih kiban ika ku bahya ika irok hana i neuraka, ya ku neuraka. Irok tu baik seulamat bak neuraka, teungoh teumakot. Nah, nyoe urat teumakot. Atau teumakot hana meurumpok syeuruga, teumakot cit. Teuka hana meurumpok tamong syeuruga tu. Hana tadeungoe ajakan ho laén. Fokus pikeran keunan saja-saja. Peue-peue nyang na hanya keunan tafokus. Meunyoe na harta kiban cara ngon harta nyan peuseulamat di neuraka. Meunyoe na peuluang, reubot peuluang nyan meunyoe jih jeuet keu seulamat dari neuraka. Beugitu teumakot. Atau teumakot hana meurumpok tamong syeuruga, teumakot cit. Hana meurumpok tamong syeuruga, teumakot. Beutamong galak, hana meurumpok teumakot, makot cit. Ha, cuma teuta-eu tiong na meunan teuh. Watée geupeugalak han item galak, watée geupeuyö han item yö teuh. Até teubeutat. Pakon hana sadar, hana insaf. Leupah yö teuka gasien masa depan, ngon keu neuraka. Ya kan? Payah teuka gasien. Ha. Keu neuraka hana yö teuh. Payah keu susah udeb, keu susah maté hana tuwo, hana teuingat teuh, tuwo teuh. Nyan bermasalah nyoe. Kita duek taseumike, pang masalah nyoe. Ha, nyan kheun qaswatul qulub, hati keras, berbahaya. Ha, geupeugah lam kitab. Seandai jih manusia nyoe yö i keu nuraka lagée yö keu gasien mantong. Lagée nyan standar yö. Ha, nyan tamong syeuruga. Ureuëng yö keu gasien, macam geutem peubuet kan? Hawa keu kaya, macam susah geutanggong kan? Ya kan? Geujak u blang, pula padé koh padé, lheueh koh pula lom, lheueh pula geukoh lom, hana geudeungoe-deungoe lam blang. Lam uroe tarek pih jeuet, teungoh malam nyoe peureulée pih geujak. Meunyoe lagée nyan tan ibadat, han tamong syeuruga. Ha. Meunyoe geuyue seumayang tahajud, beudôh sigohlom suboh, sika ék, meunyoe mita raseuki, ya si ék ju, si awak jaga-jaga ju awai, mumang-mumang na. Teu lagée nyan ibadat. Tamong syeuruga, insya Allah. Tapi hai tem. Beugalak keu syeuruga, bék galak that, bék galak lagée ukoran syeuruga ju, galak keu péng ju. Insya Allah. Tuwo syeuruga teuh. Pakon keu jeuet harôk, hai tem galak. Imam Syafi'i, nyang paleng ureuëng dekat toe ngon Allah, geusayang lé Allah, nyang paleng gét akhlak. Nyang paleng seulamat di akhirat, nyang paleng gét akhlak. Nyai gét nyan asai na iéleumé bicara akhlak, nyan habéh lén hawa, geunikmati. Nikmat that-that asai geudeungoe bah akhlak. Peulom nyang gohlom geuteupeue, Ingin beuleubeh sempurna, kadang jeuet dan leubeh sempurna lom geuteumé tabarô lom, nyan teupa awak geuh. Ha, meunyoe geu-eu tulésan teuntang akhlak, adak jeuet meusaboh tuboh bak aneuk mata. Watée geudeungoe iéleumé teuntang akhlak, adak jeuet meusaboh tuboh beupunyueng geuh. Nikmat that. Nyan tanyoe keu bab akhlak di dabeue. Na nikmat nan. Nikmat keudeh dabeue nyang sapeue hana mangat laén ka. Beujeuet bék tawéh-wéh beukisa-kisa teuh. Ni na teulat bacut meukarat. Ya kan? Itu mangat that droeneuh meuseububek neujak lé. Lôn peuleueh aju poh-poh lé. Ya tiga, han kujak lé, beurakaya han kujak lé. Hai nikmat ileumé pun nikmat-nikmat dah lagi ya. Pajrat. Tapi han tatong hargai dia. Apa yang penting-penting di ileumé nyan. Na le fal le. Tatanyong bak Imam Syafi'i, saban lagi tanyong tajuak keu Imam Syafi'i jaweueb cit. Tanyong bak Imam Syafi'i, na penting ileumé? Penting that. Tanyong bak tanyong, lagée nyan cit tajaweueb. Tapi Imam Syafi'i, saboh kalimat hadis hana geuteupeue makna, nyang kalimat nyan bahasa nanggroe laén, geumeurantau, geujak mita sikrek kalimat nyan makna jih. Nyang keu nyan penting nyan. Pengorbanan. Karena pakon? Ubit pengorbanan nyan geumeurantau. Geulingkeue nanggroe jiôh. Jak seutôt, ata nyang ubit geukira. Mantong rayeuk nyang geureumpok jih. Idayoe hana. Meunyoe hana sibok teuh. Meunyoe hana teuho jak ho laén pih. Ya, baru dah mita ileumé. Hana halangan. Penting, penting ileumé. Penting, penting that. Man pakon hana neujak halangan lôn tuan. Tanda rasa jih beda. Turi ileumé nyan beda. Hadza halu man ghalabahu khaufu wastaula alaihi. Inilah kondisi orang yang mengerasi akannya oleh takut dan menguasai ia takut atasnya. Nyoe keuh kondisi ureuëng nyang ka dipenuhi rasa takut lagée nyan. Kon teumakot bacut-bacut. Hana teumé pike peue laén. Sikeunan saja-saja pikeran. Ha. Ureuëng teumakot kuleue. Tayue mapai pajan jeuet. Neudeungoe nyang wedée dah. Pajan dua tiga, dua tiga ipai, tayue, tagli, teubeutah, teukeudeh, sabe-sabe. Ha, teumakot. Meunan cit ureuëng brat teumakot keu akhirat nyan. Sapeue hana galak? Nyoe ipeugah na Tupperware barô, hana galak tinggai. Rumoh leupah lagak, roh ideh syeuruga nyan mantong, nyang penting seulamat meuraka kacok kah keudeh. Hai bagi-bagi, kacok ju kah keudeh, roh dah hana peue. Pakon teumakot brat that, keudeh saja pikeran. Meunan lah. Kondisi ureuëng nyang teumakot, brat teumakot, brat deuh geujala jih, brat beurubah sikap.